Shawng nnan yawng hpe kabu gara a lu ai, chyeju hte ngwipyaw ai nhtoi rai u ga, ngu nna yawng hpe shawng nnan shakram dat ai hku re. Jinghpaw Wunpawng Galup Hpung Ginjaw Luka ginwang online lamang kaw na, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun garan kachyan lu ai majaw mung, chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni na Karai Kasang a mungga gaw, nni nkri ten hta a shaja nga ga, ngu re. Nni nkri ten hta a shaja nga ga. Chyum laika lahkawng hpe mahta na n-gun jawm la ga, ngu na lajin mayu ai. Langai mi gaw, 1 Petru laika daw kaba 5 kaji 10 re. Nanhte mahtang jahkring jahkra nni nkri hkrum ai hpang, Hkristu hta e htani htana nga ai hpung shingkang a matu, nanhte hpe shaga la da ai chyeju hkum hkum rawng ai Karai Kasang gaw, shi hkum nan nanhte hpe shakup shatsup nna, shangang shakang na hte n-gun sharawng na marit dai. Bai na Hebre laika daw kaba 4 kaji 16 kaw rawng ai mungga re. Dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte sit shang wa ga. 1 Petru a shagun dat ai laika gaw, shara shagu de e hprawng ayai taw nga ai, bra hkawm nga ai, kamsham ai Hkristan hpung masha ni hpe n-gun jaw dat ai laika rai mali ai. Dai ten hta e Hkristan ni hpe zingri zingrat ai, amyu myu re ten hta e Hkristan hpung masha ni shara shagu de koi yen ai, hprawng yen ai majaw, nni nkri lam, tsin-yam tsindam lam law law hpe e hkrum hkra ai aten rai nga mali ai. Dai re majaw gaw, shingre ten hta e shara shagu hkan e ning rai ayai aya rai nna, grai jam jau ai hte hprawng yen, koi yen nga ai Hkristan hpung masha ni hpe, kasa Petru kaw na Karai Kasang a mungga hta n-gun jaw dat ai lam rai nga mali ai hku re. Dai ni anhte Chyum laika kaw yu dat yu ai shaloi e, Pontu mung de, Galati mung de, bai na e, Kapadoki mung, Asi dingdung de, Bituni mung e, ning re mungdan mungdaw shara shagu law law de e, Hkristan ni zingri zingrat hkrum let, jam jau tsin-yam nni nkri hkrum nna, shara shagu de ayai aya rai nna, koi yen hprawng yen nga ai lam hpe e anhte mu lu nga ai hku re. Dai majaw kasa Petru gaw shanhte a tsin-yam tsindam hkrum ai lam hpe e shi gaw nni nkri ngu na ga hpe lang da nga ai hku re. Dai ni anhte nni nkri ngu gaw, grai jam jau ai lam lawm ai, yawn hkyen ai lam lawm ai, myit ru ai lam lawm ai, n pyaw ai baw grai laja lana re ai lam lawm ai ga si rai nga ai hku re. Hpa majaw rai ta, ngu ai shaloi e, dai ten hta e, Hkristan hpung masha ni hpe e, gumshem ai up hkang du ni a n sen ai, hpyen hku yu kau ai, hpyen hku masat kau ai, ndai hku na masat kau hkrum ai a marang e, ndai zawn e na, hprawng yen koi yen mat wa ai lam re ngu hpe e, chye na lu ai. Madung hku na gaw gumshem ai hkawhkam ni mung up ni a majaw re ngu ndai hpe mu lu ai. Bai na an yawng hpe hpyen shatai kau ai, i hpyen hku sha mu mat ai, ngut jang gaw, n sen ai hku mu mat ai, i. Rai jang gaw, hpa baw re a ta, ngu shanhte hpe n kam ai hku mu mat ai. Dai majaw gaw, zingri zingrat ai lam law law galaw nna, ning re ai yak hkak kyin dut ai lam nni nkri hpe hkrum hkra ai lam hpe anhte chye na lu ga ai re. Dai ni ndai ten hta mung, anhte hpung masha ni, anhte mung masha ni, ndai zawn rai nna, shara shagu de e hprawng ai, yen ai, kaga mungdan de, law law pru lu hkra shakut ai rai nna, dai ni anhte mungdan kaw mung, mung masha ni, hpung masha ni, ning rai ayai aya rai nna, goi yen nga ai, hprawng yen nga ai, shara magup de du nga ai aten wa rai nga ai, ngu ai hpe mung mu lu nga ai hku re. Rai timung, ndai mungga hta e, kasa Petru a n-gun jaw ai mungga hta, ndai zawn re ai kyindut ni, tsinyam tsindam, nni nkri ngu ai gaw, jahkring jahkra na lam re ngu nna n-gun jaw nga ai. Dai ni jahkring jahkra nni nkri hkrum ai hpang ngu nna ga dai hpe lang nga. Ndai lam gaw hpa baw re ta ngu shaloi e, dai ni anhte a hkrum hkra nga ai tsinyam tsindam nni nkri lam gaw lani mi lai mat wa na re. Prat tup ndai hku sha nga nga na n re. Ngut mat wa ai baw, lai mat wa ai baw, tawt lai mat wa ai baw re. Dai re majaw gaw, ning re ahkying aten hta e, anhte gaw nni nkri hkrum nga ai ten, kyindut ai ten hta, anhte gaw ndai jahkring jahkra sha rai nna, lai mat wa na re ngu hpe myit mada nna, anhte a asak hkrung lam hpe n-gun da ting na matu, anhte hpe n-gun jaw nga ai lam rai nga ai. Hpa majaw ngu ai shaloi e, ndai zawn e mabyin masa hpe Karai Kasang gaw dai hku sha yu shalai kau na n re. Karai Kasang gaw dai hku sha yu tawn da na n re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte yawng mung lani mi hta anhte tawt lai lu na re, ndai gaw prat tup ndai hku rai na sai, ngu nna, anhte a myit masin hpe e shayaw kau, shayawm kau nna, anhte dai hku asak hkrung nga na matu n re ai sha, Karai Kasang kaw myit mada lam kaba tawn nna e, anhte matut na hkam jan lai di, tawt lai sa wa lu na matu, da ting ra na lam rai nga ai, ngu hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw kasa Petru gaw matut na ndai mungga hta hpa baw tsun a ta, ngu ai shaloi e, chyeju hkum hkum rawng ai Karai Kasang gaw, nanhte hpe shakup zatsup na re. Ning re hkrum hkra nga ai ten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe majoi mi n yu dung nga ai. Anhte hpe gara hku shakup tsup la na, gara hku makawp maga la na, gara hku lanu lahku la na ngu ai hpe e, Karai Kasang gaw anhte a ntsa e galoi mung atawn da nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Bai nna anhte hpe shangang shakang na, dai ni ning re hkrum hkra wa ai ten hta anhte a myit masin hkum hkrang, wenyi ngang kang na matu grai ahkyak ai. Namdaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw gaw, dai ni ning re anhte hpyen yen yen nga ai ten, hprawng hkawm ra nga ai ten, myit ru myit tsang hkrum nga ai ten hta, anhte a myit masin hkum hkrang ngang ngang kang kang rai nga nna, shawng lam de myit mada lam tawn lu na matu, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw KBC kaw na mung, dai ni anhte hpe mungga hta woi shangang shakang nga ai hku re. Lam langai mi gaw anhte hpe n-gun sharawng la na i, dai ni anhte n-gun daw mat n mai ai, n-gun yawm mat n mai ai, myit daw mat n mai ai, n-gun rawng yang hte anhte shawng lam de sa wa lu ai. Dai ni ning re ten hta e, ning re jam jau nga ai ten, kyindut nga ai ten, tsinyam amyu myu hpe nni nkri hkrum nga ai ten hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun sharawng ya nga ai. Karai Kasang kaw na hkam la lu ai n-gun atsam hte, dai ni anhte jam jau nga ai lam, ruyak tsinyam kyindut lam ni mahkra hpe anhte lai di lu hkra, Karai Kasang kaw na n-gun atsam hkam la let, dai ni anhte shawng lam de sa wa na lam rai nga mali ai re. Lam langai mi gaw, jahkring jahkra nni nkri hkrum ai hpang ngu ai gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam, dai ni Hkristu a shaga la ai chyeju hpe hkam la ai anhte hpung masha ni gaw, ndai dinghta ga gaw ru ai yak ai lam hpring ing ai shara rai nga. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai kaw e htani htana tawn na lam n rai nga. Dai ni mungkan ndai mung anhte a matu jahkring jahkra na shara sha re. Dai re majaw gaw, daw htani htana myit mada lam hpe tawn nna, dai ni jahkring mi ning re anhte hkrum hkra nga ai lam hta, anhte a asak hkrung lam hpe numshe shang mat ai hku n re sha, Karai Kasang gaw anhte gaw ngang ngang kang kang, shamyet shanat, manoi manat rai na, nga na matu ndai rai ahkyak ai hku re. Hebre laika hta e tsun da ai ga gaw, anhte hpe a shaja nga na lam hpe tsun nga ai hku re. Chyum laika hta dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyindut ai aten e, anhte hpe chyeju hkam la lu na matu, chyeju tingnyang man de e, anhte gaw nden ja ai myit hte si shang ga, nga hku. Dai ni kyin dut ai ten, ru yak hkrum ai ten hta matsan dum ai hpe hkam la lu na matu, nga i. Kyin dut ai ten hta anhte hpe shadaw shalan ai, shangang shakang ai hkam la lu na matu, Karai Kasang chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte si shang ga. Grau na gaw dai ni ting rai na anhte byin nga mabyin masa hta hkan na hkrum hkra nga ai ten hta, anhte gaw grau nna shaja ra ai, grau nna shaja ra ai. Hpa majaw ngu ai shaloi e, dai ni anhte ning re ten hta makam masham hpe n mai shayawm kau ai, akyu hpyi ai lam hta shaja ra ai, Karai Kasang man de sit shang ai lam hta shaja ra ai, makam masham hpe grau wut shagrung ra, ning re ten hta anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hpring tsup wa lu hkra grau nna anhte shaja ra ai re. Anhte kachyi mi mung anhte shayawm mat ai baw n mai galaw nga ai. Ndai hku na ning re ten hta anhte ndai hku na shaja nga jang gaw, kyin dut ai ru tsang ai ten hta e Karai Kasang a matsan dum la ai hpe anhte hkam la lu na re, ngu na dai ni Karai Kasang a mungga kaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Nu wa hpung masha ni e, dai ni na mabyin masa ni, mayak lam ni, na ai shiga ni mahkra gaw anhte hpe n pyaw shangun ai baw hkrai hkrai rai nga ai. Rai timung, dai ni ndai zawn zawn re ai, ning re ai ahkying aten hta e, anhte gaw makam masham hta, wenyi lam hta, lam shagu hta anhte shaja na matu, grau nna n-gun da ting na matu rai nga mali ai. Grau na Karai Kasang a ning rai kyin dut ai ten hta, Karai Kasang a matsan dum ai hpe matut hkam la nna, myit mada lam kaba tawn nna anhte shawng lam de shakut shaja rai na sa wa ga, ngu nna ndai mungga hte yawng hpe n-gun jaw ga saw dat nngai re law. Chyeju kaba sai.